I will advise people as ordinary citizens, please, if you don't have anything good to say, don't say it. If you are not in the seat of power, like in the seat of power that you can sign to stop any executive order, you can sign to make changes, please, mind the way you talk. We are not talking about say you dey SA to person o, or PA to person. SA to person, you no dey in seat of power. You are still a bench. So how can SA to person be making utterances wey go put am for trouble? Wey go put your oga for trouble? Wey go put am for trouble, put your oga for trouble. Like wetin this girl talk, that is even an actress. I don't know if she's still an actress. And to this, I never see her act any movie. If politics will make you unfollow me, please go ahead. No hard feelings. I wouldn't stop supporting to make this country a great place. One thing I wouldn't do is stress about what you think of my opinion and of my choice, or even block my comment section. God bless you all. Love and light. Then e showed one statistics, make me I no even understand the statistics. Make e show say foreign reserve rise to 3.7 billion. Then wages, new minimum wage. Then ways and means debt, 16 trillion. Then foreign backing, oil production. All those things that does not really reflect common man. If you show Hausa man make dey protest or not, you show this statistics, say this is what the president is doing o. E go ask you wetin be this picture and this letter make you dey show am. Say wetin dey draw here? Where the bag of rice? Me, I think say you wan carry go give me. You understand? E fit don comot your head o, because na bag of rice e wan see. As we are speaking now, just between last week and now, a mudu of beans went from 3,200 to 4,000 naira within last week. Between last week and some few weeks, went from 2,000 something to 3,000 something. You understand? So now you are coming to talk statistics. You dey tell Hausa man statistics, say you dey on the work. Okay, now the guy wan buy zobo and this thing dey drink. E go down. E no go down. So wetin you dey explain? Na foreign reserve na I wan talk. Na him make Burna Boy say you go explain tire, no evidence. Then she also said, statistics don't lie. Everyone is working to get his country to where we want it to be. One thing about Nigerians is that if they don't like you, nothing you do will ever be good enough for them. Let's not deny the glaring truth. Stay safe and make wise decision. Person like Tonto Dikeh na make Yo, you know wetin me I see. E no go careful. You know wetin I see. People dey like how we be say all this thing wey people dey do now. It's like, why you making noise? Why you disturbing? Why you protesting? People dey wey be say they no know wetin common man dey go through based on the pain. Tonto dey there now, money dey flow. I no know where she dey get her money from. You no hear wetin this guy talk, Toke Makinwa? He say no matter how Nigeria government bad reach, say the daughters of Zion will never suffer. Say their father na lion. So on a very good day, if your father be lion, you understand the father man dey mean. Your godfather, because I believe say your real father no be lion. So your godfather wey dey do. The father sef na for poor Bragashi for. I no talk am o, but those father wey dey do that thing, na this our money we dey cry for, na im dey enter those pocket. So now, like Tonto now, I'm very sure if you open her store, maybe she get like 10 bag of rice. Yes. And na only she and her son. Maybe like beans now, beans wey dey even spoil, don't be surprised you see five bag. So on a very good, spoil now. You go spoil. Hey, to let you know, that kind of people, people like Tonto, stop. You go talk say even though beans go 1,000 per bag, per cup, e go fit afford am. No, for this kind of protest wey we dey go on now, they don store food for house. That is to say, and let me finish, no vex. If you check that kind of store, their store go big pass the room. Yes, now. Because their store go dey like supermarket. So person like that, na him wan know wetin person like me dey go through. Because na person like that dey the seat of power. People make dem don chop belle full. So what are we saying? Seat of power. If you like, when you talk out in tomorrow, I wish dey do democracy to benefit the poor. Dem say, as a government official, you earn below 10% or 20% below wetin average man dey earn as a government official. Office. Check whether anybody Office go empty o. Take on a government official. Baba, you understand? All those office go empty. Then again, she said, after dem blast her, she said, "Dear Nigeria youth, I bring you warm greetings and a happy new month. My heart goes out to the entire nation on a day like this. We have come a long way from where we start. The sadness associated with the travel of the average individual cannot be overemphasized. My heart goes out to everyone in position where he or she cannot put food on the table for themselves or their family at the time and have to cry out in protest for their voice to be heard. Please know that your voice has been heard and your position noted, with the nationwide protest achieving its goals by..." Wetin, see, the question, who she be? Wetin you fit do? No, the question, I don't want you finish. Like say because the thing, he say dem don hear. Na she dey tell us say she don hear. Who she be? Okay. No, she dey talk now like say no be citizen. That is say she dey party for power. Say she dey power. Na like this people dey. I know now who she be for the power. As an actress, she failed. In politics, she failed. I don't know, maybe down below, e never fail for that side. No, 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 no. I love that part. If you say don fail for down below. No, e never fail. No, if you say she don fail for down below, she for dey outside for Lagos, dey cry for us. What do you mean by down below? I mean, no, by down below be say, no, no, the down below. Wait now. If you call Baba, na you sabi. I mean say the down below, if e no good, income go dey stop. Income no go enter. And where income no enter, people no understand down below. No, downstream sector. As a mature man, if you don't understand down below, go back to school. That's just it now. You go understand, you go understand down below. So on a day to day, starting from the bottom. Starting from the bottom. From the bottom. So if you say the down below no dey work, na still a placard for big pass any other person. So down below still dey serve well. That's why store dey full. That's why she will never understand. That is why they need to protect the Zazis. The Zadis. See, the thing be say, please don't mind them. Down below means education. Yes. You understand? Education. No, they need to protect the education part. They need to protect Alhajis. But to me, based on the last one wey you read out now, she dey invite problem for herself. For herself. Because why will you say keep quiet? You don hear Nigeria cry. Rude boy no dey ask question. He say, rude boy say, "I don tire, I don tire." He no dey talk. He say him family na him country. So on a very good day, that is it. If e sup for you, see, like wetin you dey, you know, e get one video wey we talk, when Adams Name come talk say he no wan make celebrities put mouth for this thing. Exactly what celebrities did. See, Nigerians, we no dey again. Exactly. You understand? Make una carry the fight, and the fight don become anybody. Celebrities don dey talk. Anybody, make one celebrity make come talk. Dem no dey interested. That is not serious. You understand? It's not serious. Na their own now. All those ones, they are making money. Cool. You understand? If anyone wishes to talk on behalf of the people, alhamdulillah, thank God. But if you have nothing better else to say, keep quiet. Keep quiet. Apart from that, from day one, all the one wey dey talk, wetin he do? Wetin he change? Which one? All the one wey dey talk based on celebrity. Okay, good boy. Like, no. Na insult, na insult dem give. So wetin? Na insult. You go see person go after EndSARS, dem come carry trouble. Everybody dey leave. So that is the point. So now the fight, one way, no be wetin sweet me, because to tell the truth, since my papa born me, country never hard like this. I don't know, maybe e hard for my father time, but I ask am one question. Say, "Pops, when you dey grow up?" My papa talk say e hard during the Buhari again. No, the hardship. Say dem get to sell their motorcycle, no, say, no, take chop. No, the hardship, no, e hard, no, e hard. But I no believe say the hardship reach this hardship. Na because you no dey there that time. If you dey like there, no, like my own popsi o, maybe e soft for my popsi that time. Maybe so. No say popsi, tell me say popsi dey with the one kind big alhaji that time, remember? But popsi tell me say, no be say country no dey hard, but no one don hard this one for e own side. My own people that time, make we wan vote for Buhari, dem say, wetin we old people see? Una wan put Buhari. My papa talk say he sell a bike o. He sell a motorcycle. Dem dey go market, dey throw away people things. Say you must sell at this price because of the hardship. So on a very good day, man, for celebrity not to involve themselves, I no go blame anybody. Because this fight is for everybody. As I dey hungry, and you no need to ask me say you dey hungry. I mean myself, I know say I dey hungry, and if I hungry, na to cry out. Okay. See, one thing be say this guy, this man wey dem dey call am Fayose brother, yeah. Joseph Fayose, that one carry placard. E dey protest against him brother because the question wey dem ask am, as him brother talk finish for say Buhari, Tinubu is working. He tell people say him brother dey lie. Say No be that one wey, no be for the one wey talk say na 30 their papa born. Yes. That one, he get money o, but he no like the way wey him brother dey deceive. I think, I'm not sure, but that man don come back to Nigeria because this. He dey Lagos now. He dey Nigeria. He dey Nigeria. I love him for that, sha. So let's now talk about the vandalism. We see one video of person wey climb traffic light. Traffic light. Dey use cutlass dey bend no, dey bend no. No, you know wetin me I see for that one? Wetin traffic light do you? Na I wan tell am. That one na rubbish. No, I wan tell am. I wan tell Adam say wetin traffic light do that guy. No forget say na north. Because that kind of thing go have to happen for Lagos, Port Harcourt, na north. And now the traffic light, the guy dey see say that red wey dey on, na im dey make things dey hard. So dem wan off am totally. Dem no wan dey see red again. Why this thing go dey on red? And now if e on red, all motor go stand. So anytime wey e on red, their pocket dey dry. Dem wan stop am. Dem wan stop am. Where everything dey flow. Where everything dey flow. And dem come go loot this Nigeria communication place. That NCC. NCC. Come loot bed, loot chairs, loot television. Television. But one thing be say, the one wey pain me the most na a yogurt shop. Shop wey dey just buy that side. That person just private, private business. That guy just by Nigeria, make build the business. No. Why you go dey vandalize am? No, you know wetin, eh? When dem say protest, wetin you no expect go come. Na thieves, thieves dey join. That now, let me say, okay, let me just use myself as example. I be thief, and I know say yes, I be thief myself. Now protest wan happen, bros, na green card for me. Opportunity big time. So now I dey with crowd, dey follow, follow. That kind of thief, na dem dey start that movement. Yeah. Maybe I dey see, oh boy, here dem dey sell gold o, or maybe dem dey sell phone here, correct. Look, just carry, find way. By the time e don start, other people go join am. Some people dey do am based on say dem dey vex. Dem no get intent, mind to, no be say dem get time for mind to go steal. But so far he don start am, based on say na him be the chairman now, na him go make access. And him wey make access don know, before you even enter the warehouse or the store, you don know one and two things wey you don wan target. Yeah, collect. So now you dey enter, he don know where, like, dem dey protest for Abuja now. I know where and where things dey, wey dey happen for Abuja. Okay, the bottom line be say now, if you wan open business, open nail business. No open food bakery. Person say go out there, you wan meet you wan go bakery. Say na only bakery na you wan face. That guy, hunger don worry am. You say the way wey na to look for where dem sell the way wey the guy carry butter. No, the way wey the guy talk am, eh. No, he say no, the way the guy talk am, he say the day one, we start for filling station, we will burn it down. Na so he talk am o. He say day two, we go to market, market, right? Terminus market. No, na just now. Right, terminus. We burn it down. So day three, if they didn't answer us and they kill one of our member, we go to barrack. No, we go to bakery and burn it down. Then they still see and they did not answer o. We go to police station, barrack, EFCC, they call different department. Then we burn them down. I believe that guy dey where they burn am down for cell now. Abeg, if you wan start business, start. He dey where they burn am down. Because that guy is a motherfucker. If you wan start business, start iron bending business. No ever start food business. Who wan eat yogurt? Make go do yogurt. Iron bending, or you fit start with pure water. If pure water, people don no, when dem go drink water now. No, if dem drink water, if I, for example now, I get pure water company. I come call the following day. So far dem no thief dem my machine. I come see say dem drink the water. Okay, at least I support Nigeria. At least, no open am. At least I support Nigeria. They are fighting for They are fighting for their right and I give them water. Go put nail, cement. So that two waka Baba, they will still carry cement. They will carry am. I know, but get but for flow trailer. For person to carry yogurt, like pack, full bag. Yeah. By the time you carry one bag of cement, where you wan run go? Before they run go, No, you go hide am. They go hide am close by. They fit see the pack. But by the time you say you wan go your house, make e dey Jukwe. That time when you buy this, maybe na that time police come dey come. Baba, they will catch you because even though you try that, you don weak, you don weak. Okay, guys, the thing be say, please, you guys should be extremely careful, eh? Yeah, yeah, yeah. I beg, eh? Despite anything, I want good governance, but one thing back of my mind, I no want make Nigeria burn. Yeah, yeah. You understand? Yeah. And again, I think everybody, that fear should dey everybody mind. Both the politician go feel say, "I no want make Nigeria burn." That's the reason why you go quickly do the needful. Needful. Address these people. Because do the e get where protest dey reach, eh? No, you no go even know the demand. You no fit control again, yeah. The demand go change. Oh, you talk say, okay, I don increase minimum wage to 200,000. Protest dey go. You go still come and say, "I don reduce fuel to 100 naira." E still continue. That time, no come even. Na that time one. Na that time dey happen for Kenya. Yeah, before you know now, they don say, "We wan make the Senate president comot." We no like am. So Senate president, and that time I come dey very Because that time now, for the person to say no, na problem. For Nigeria to gree, na problem. And e go dey bloody day by day. So we no pray we reach that level. That's just our prayer. Abeg, make e no reach that level. You understand? No matter how e be, make e no reach that level. And you wey dey watch this video, the presidency needs to come out and talk something so that e go be like MOU. Wetin if he talk say, "With this so so date, make una give me so so time. With this so so date, say I no do am, make una start una protest." You understand? That is it. You believe say if president come outside today, maybe this night, based on wetin, because I believe say today watch everything live. He come outside say, "Okay, na hardship, I know, I understand. When I no vex." Okay, make we now go. Okay, petrol, I bring fuel down to 200. I just call any figure. I swear everything go come. E go come. E go come. Because if fuel come down, they no bomb you where you sell my one mudu of rice for me 2,000, 3,000. No be to share rice. You get my point? Now, the sharing of the rice, thank God say you won't bring that one now. You share rice for me today. I queue for hours. I get rice today. One week, you actually come queue. One, you wey dey share am go tire. Me wey dey eat am go don tire to come dey queue for rice every day. So do the best thing. The best thing wey be say e go favour everybody. Dey your dey, I dey my dey. I dey do my normal hustle. Life goes on. So na